Cześć! Jeśli miałbym w jednym zdaniu przedstawić Wam recenzowaną właśnie grę, to opisałbym ją jako połączenie Smash Drums z Beat Saberem. I nie mogę oczywiście zapomnieć o kocie. Zapraszam więc na recenzję Boombox. Boombox to gra muzyczna od kanadyjskiego studia Cyberspline Games i dostępna jest na MetaQuest oraz na Steam. Studio Cyberspline tworzą przede wszystkim gracze, którzy mają na uwadze oczekiwania społeczności, chcą rozwijać własne pomysły. Jako niewielkie i niezależne studio, Cyberspline przekłada opinię społeczności skupionej wokół swoich gier nad swoje własne. Dzięki temu są w stanie uczyć się i rozwijać dzięki informacjom zwrotnym od graczy. Przejdźmy jednak do samej gry. Zacznijmy od samego początku, czyli pokoju z menu gry, który jest mocno kolorowy i jest kot, którego możemy głaskać, a on odzajemni się mruczeniem i serduszkami. Niby nic specjalnego, a potrafi sprawić radość. W menu znajdziemy listę utworów, która już na samym początku jest ogromna, a można ją jeszcze rozszerzyć o wiele bardziej. Jednak o tym za chwilkę. Poza listą utworów mamy przycisk opcji, zdobytych achievementów oraz menu kustomizacji, w którym zmienimy sobie skiny pałeczek, którymi gramy. Możemy zmienić fryzurę naszego kota o imieniu Pupa, a także zmienić skina samego kota. Pupa jest w tej grze tylko w formie towarzysza, który biegnie z nami podczas grania utworu. Przyjemny dodatek moim zdaniem. W głównym pokoju jest również telewizor, na którym możemy zobaczyć podgląd utworu, który wybraliśmy do grania. Sprawdza się to świetnie i żałuję, że w innych grach nie ma czegoś takiego. Na ekranie widzimy w zależności od poziomu trudności, jak dużo i jak szybko będą leciały obiekty, w które musimy trafiać, dzięki czemu jeszcze przed rozpoczęciem gry możemy sobie wybrać odpowiadający nam poziom trudności. Jak już mówiłem, lista utworów jest ogromna. Już w podstawowej wersji gry studio zadbało jednak o to, aby nie było zbyt nudno. Dlatego też dali możliwość ściągania z poziomu gry dodatkowych utworów. W tym momencie jest ich ponad 400, z czego ponad 50 to utwory stworzone przez społeczność graczy. Liczba ta się stale powiększa, gdyż twórcy cały czas usprawniają nie tylko grę, ale i aplikacje do mapowania utworów i udostępniania ich społeczności. Jak w każdej grze tego typu, do każdego utworu mamy kilka poziomów trudności. Tutaj oznaczone są odpowiednio od najprostszego Easy, Normal, Hard i Expert, a w niektórych utworach znajdziemy również Master. Uwierzcie mi, że pomimo doświadczenia z grami muzycznymi, rewelacyjnej koordynacji, zręczności, poziomy Expert oraz Master są tylko dla wyjątkowo uzdolnionych, co widzicie właśnie na ekranie. Takie podkręcone poziomy trudności mają sprawić, że zostaniemy z grą na dłużej, aby pobijać własne rekordy i udowodnić sobie i światu, że można zdobyć najwyższą punktację na poziomie Master i wpisać się na szczyt tabeli wyników. Możemy również wybrać sobie otoczenie, w którym będziemy grali i muszę przyznać, że mapy zrobione są bardzo ładnie. Są kolorowe, nie rozpraszają podczas grania. Wszystko ze sobą idealnie współpracuje. Jakby tego było mało, na wszystkich platformach możemy ściągnąć dodatkowe customowe mapy. Tak jak w przypadku dodatkowych utworów, takie mapy ściągamy bezpośrednio w grze. Na wstępie powiedziałem, że Boombox to miks Smash Drums i Beat Sabera. Jak już zdążyliście nieraz zauważyć, to porównanie jest całkiem trafne. W Boombox musimy uderzać pałeczkami w nadlatujące bębny na wzór Smash Drums.
Jednak jak to się dzieje w Beat Saber, uderzamy w obiekty pod różnymi kątami. Dołóżmy do tego również przeszkody, przed którymi musimy się uchylić, oraz zróżnicowaną gatunkowo muzykę. Rock, techno, rave i wyjdzie nam niesamowity miks. Twórcy wzięli to, co najlepsze z gier takich jak właśnie wspomniany Beat Saber czy Smash Drums, zmiksowali razem, dodali kilka swoich rewelacyjnych, unikalnych pomysłów oraz kota i wyszła im gra, która zaspokoi gusta jednakowo fanów Beat Sabera, Smash Drums czy nawet Synth Riders. W Boombox wszystko ze sobą współpracuje tak jak należy. Do tego ogromna kolekcja utworów oraz map do ściągnięcia bezpośrednio w grze, aplikacja do mapowania nowych utworów i udostępnienia społeczności. Dodatkowo studio pracuje nad swoim pierwszym DLC opartym na znanych hitach. Osobiście grę polecam każdemu miłośnikowi gier muzycznych, zarówno początkującym, jak i doświadczonym weteranom. Nikt nie będzie się nudził. To wszystko w tym temacie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hejos!